Mwana mũsyaĩĩsya nĩkwatĩ nĩwatinda nesa, kalivu nthĩnĩ wa kĩlungu kya Wĩa nĩ Wĩa, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Na ĩndĩ nĩtwatembea kũndũ kwĩtawa Mũthaiga, Kibwezi ya West, kaũntĩnĩ ya Makueni. Na ĩndĩ nĩtwakomana na mwanake ũmwe ũkũnaa maũndũ ma photography, kana kũkũna visa, na visa ii akũnaa tofauti, kĩndũ kĩtawa freelance, yaani ndaandĩkĩtwe nĩ mũndũ, no wendaa kũkũna andũ visa, mbesa syonthe akanewa, na aendesye maisha, na aikwata mbesa, na aikwata lĩu, na maisha maendee nesa. Wĩw'a ata? Nĩ ũseo vyũ. Ĩĩ. Ĩĩ. We nĩwe tũkwĩta ata? Kwa masyĩtwa nĩtawa Abdalla. Ĩĩ. Masala. Ĩĩ. Lakini wĩa wa wĩa vaa nĩtawa Awesome Photography. Awesome Photography. Yeah. Yu ĩ, kĩĩ kya kũkũna visa nĩ kĩndũ mũndũ endaa ũsomea ĩ, kana aĩlĩte ũsyawa nakyo ĩ, kana aĩlĩte kũamũka tu akethĩa nakyo? Oyu katika maisha ma oyu yu. Ĩĩ. Photography no wenda ũkasoma sukulu. Ĩĩ. Lakini twasyaa pia vo YouTube. Ĩĩ. Na no ũkwatana na mũndũ ũsomee kĩndũ kĩĩ kana ũthũkũmaa wĩa ũũ. Ĩĩ. Onake akekata. Ĩĩ. Akaũvundĩsya. Na ĩvinda yonthe tũkwasya photography twĩthaa tũimaanisha kũkũna visa, tiw'o? Kũkũna visa. Nũkũnaa visa na video ĩ kana nĩ visa? Visa na video. Ĩĩ. Ĩĩ. Syonthe vala vandũ vamwe. So wasya kĩndũ kya mbee, mũndũ no athi akasomea. No, no athi akasomea. Ĩĩ. Lakini we wateie nzĩa ĩsu kana wateie next yu? Nyie nĩkĩtie ũvundĩswa nĩ mũndũ. Okay. Ve kũsomea, ve kũthi ũvundĩswa nĩ mũndũ, na ve kũsoma mĩtandaonĩ YouTube. Mĩtandaonĩ YouTube. Ĩĩ. Ĩĩ. Twambie vava, wasomie kũvundĩwa nĩ mũndũ ĩ kana wavulanilye mpaka YouTube? Ina, nambie ũsomethwa nĩ mũndũ. Ĩla tũnengawa ĩtawa, ĩla information ya mbee kũnwa na, ĩĩ, basic. Ĩĩ. Ĩla tũsyĩtaa basic. Ĩĩ. Nĩ kenda after that, nalika katika YouTube. Okay, twambie va. Advantage ya kũlea kwĩka ũthi ũsoma. Nĩsĩ yu, for example, no ũthi ũkasoma, mũkasomethwa syĩndũ mbingĩ, ũkethĩa mwĩsoma syĩndũ ingĩ sya economics na mwĩsoma photography. But yu kũla kũvundĩwa nĩ mũndũ specifically, wenda ũvundĩwe nĩ mũndũ ũkũnaa photography. Advantage syasyo nĩ kyaũ? Advantage nĩ kwĩthwa wĩvundĩswa nĩ mũndũ. Ĩĩ. I think wĩthwa na nini ĩsu, first hand information, kwĩthwa wĩthwa field. Kwĩthwa nyie nasomaa no wĩanĩ bado. Ĩĩ. Ĩkethwa no ngũthi, natagwa nenda ũkũna visa na no kamera na ĩĩ. Ĩĩ. Ĩkethwa kamera nĩ mĩene nĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Waĩlĩte ũsakũa mũndũ ũilyĩ ata aũvundĩsye? Mũndũ ũilyĩ ata avundĩsye? Ĩĩ. Yaani, kũsakũa nĩsĩ, for example, no ũthi wenda ũvundĩw'a ũteleva. Either ũkethĩa mũndũ ũsu ndwamwona atwaĩte ngalĩ, kana maybe ena experience nene, kana no ũtumbĩthasya ngalĩ nthĩ. So ĩla ũsisya mũndũ ũkwenda ũthi avundĩsye photography, waĩlĩte ũmantha mũndũ ũvw'ana ata ũkethĩa ĩ nĩwĩsĩ vaa uma wĩ sawa? Ĩĩ, waĩle ũmanya mũndũ ũsu kana nĩwĩsĩ wĩa ũsu wa photography. Athũkũmĩte ĩvinda yĩana ata, ĩĩ, nũmwonaa. Ĩĩ. Pia kũmanyana kwa mũndũ. Nĩwĩsĩ mũndũ nũkũvundĩsya aĩ nĩ wendi wa mũndũ. Ĩĩ. Ĩĩ. So, twasye wendi ũsu ũkũna visa, na ndomantha mũndũ. Waĩlĩte ũsisya kyaũ nthĩnĩ wake? Waĩlĩte ũsisya kyaũ? Ve kĩndũ ũtonya ũsisya ũkona ũkamanya kweli mũndũ ũũ no ta mũseo? Ningĩ ndũmanyaa kũlingana na ĩndĩ andũ mawetaa mũndũ. Okay. Kwĩ ĩndĩ andũ mawetaa mũndũ. Ũmanyaa character sya mũndũ, ĩndĩ andũ mamũweta. Ĩĩ. No mũndũ ũsu ekathĩwa mũno nũkũnaa visa nzeo. Ĩĩ. No ũthi ũkamũ approach. Ĩĩ. Na no wĩthĩe ũtonya ũsisye yu i results sya maũndũ ala wĩkaa. Results no ũsisye, lakini kwĩthwa ndũkwelewa katika, ndũkwelewa photography. Ĩĩ. Ndwĩsa kwelewa results kana nĩ nzeo. Nĩ nzeo kana nĩ nthũku. Lakini ndo ũsisye ũkethĩa wona mũndũ ndathi kĩlasinĩ kya photography, lakini akũna akasya, "Ai, ĩĩ, ĩsu nĩ kali. Ai, ai, no mandeweza." Vu kumwe matwĩasya customer aingĩ maeleawa photography na quality. Ĩĩ. Nona ningĩ singĩ nonengaa customer visa akasya, "Ĩsu nĩ nzeo." Ĩĩ. Lakini ona akwata ũsisya ũkethĩa va vandũ kĩndũ kĩtiele. Wĩ sure nĩ nthũku? Ĩĩ, aye, va vandũ vatiele. Ĩĩ. Ti nthũku. Ĩĩ. Nĩ ve vandũ vatiele vanini. Ĩĩ. Ĩĩ. So nĩwathi ũvundĩw'a. No ĩ, nĩ importance myaũ kana nĩ advantage myaũ ya kũsemba mĩtandao? Nũndũ, for example, no ũtũme ũvundĩw'a, ũkavundĩw'a syĩndũ syĩ kĩvathũkany'o, but ũkesethĩa wathi mĩtandaonĩ, bado no wende no thũkũmaa, no wende no learn syĩndũ mbingĩ. Nĩ kyaũ kyatumie ũtongamĩla vaa vaa wavundĩw'a nĩ mũndũ ũsu waendeea mĩtandaonĩ? Twasyaa kwa Kĩsũngũ kwa advanced skills. We. Yu wendaa kwa advanced skills. Ũkethĩa wamaanisha ata yu? Yu kwa advanced, tumia wa Kĩkamba twasyaa ata kwa advanced? Kwongeleela ũtũĩka. Ũtũĩka. Ĩĩ. Nĩw'o ũsu. Kwongeleela ũtũĩka, ũkethwa ĩ, kĩu wĩsĩ, nĩwongeleela ũkĩkata. Ĩĩ. Ũkethwa na ũmanyi ũngĩ ĩũlũ wa ũsu. Ĩĩ. Twasye mũndũ ũla wavundĩasya etawa Mũtiso. Ĩĩ. Woosie kyaũ kwa Mũtiso? Kwa Mũtiso nasya namanyie kũĩvĩthya wĩa. Interact na customer. Ĩĩ. Na pia twasye basic. Ĩla twasya basic, twamanya nĩelewa yo ĩndĩ ũthũkũmaa. Ĩĩ. Wetaa mbesa ata, na ngamanya advantage sya wĩa. Ĩĩ. Na disadvantage. Ĩĩ. Ĩĩ, moseo na maũthũku ma wĩa. Ĩĩ. Ĩĩ. Twasye YouTube ĩtawa Mũtie. Ĩĩ. Na kwa Mũtie woosie kyaũ? Ndyasya, yu, kĩla neesĩ. Ĩĩ. Nũnekĩtie kwongelela ũtw'ĩka wa ũla kĩla neesĩ. Ĩĩ. Syĩndũ ingĩ mbingĩ mũno ndaĩsĩ pia. Ĩĩ. Ĩĩ. Okay. Yu ĩ photography. Wasiiwe, wasĩtye photography, kana wakomanie nayo vandũ ĩ, kana yookie ata? Photography. Photography yo nĩ mũnini. Wana ata? Nĩ mũnini vyũ. Wana ata? Twasye vu ne class 1, class 2. Ĩĩ. Andũ aa mokaa kũna visa kũndũ. Ĩĩ, sukulu yu. Aiye. Mathi ũkaa mĩsyĩ. Ila sya mĩsivi? Ila sya mĩsivi. Ila sya mĩsivi? Ila sya mĩsivi. O we wa ĩvinda ya mĩsivi. Ĩĩ. Okay, ehe. Yu andũ mathiũkĩte ũketha mũndũ ena kũka kũkũna visa. Ĩĩ. Na yu mũthenya ũmwe nakila nĩkyenda ũkwata kĩndũ kũ natavw'a ĩ. Ĩĩ. Ndũkakwate. Ĩĩ. Nũkwananga. Ĩĩ. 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 Yu nakũlya kĩndũ kaĩ kanangĩka ata. Na nethwa nĩngwenda ũmanya ĩ. Yo visa ĩ ĩkũnawa ata vaa ĩkĩsa kuma ĩ nene kathangũnĩ kana ata. Na nonaa kĩndũ kana ata. Ĩĩ. Ko kanini. Ĩĩ. Nethwa nĩngwenda kwĩka ata? Ĩĩ. Kwenda ũmanya. Ĩĩ. I think interest yambĩĩe o vuvu. Ĩĩ. Nĩkenda naneneva. Ĩĩ. Nesa ũkomana na mũndũ wĩkĩte ata? Ũkwĩka photography. Ĩĩ. Na ngũthae mũnana. Ĩĩ. Ambundĩsya ũyo. Ĩĩ. So kĩla industry, kĩla wĩa, nĩwĩthaa wĩ na characteristics sya andũ. For example, witwa ngalĩ. Waĩle wĩthaa wĩ na metho matonya kwona nthĩ. Nũndũ nũkwĩsĩla lelũnĩ. So, mũndũ wa photography ũkwĩsa kũkũna maũndũ ma photography. Ĩĩ. Ena characteristics syake special waĩlĩte kwĩtha enasyo. Ve ũndũ waĩle wĩtha ilyĩ? Ĩĩ, twasya pia waĩle kwĩtha business oriented. Like, wow, kĩla opportunity waĩle kwĩtha wĩona. Nye, oyu nathi natembea, unaona mũndũ ũkuĩte keki ĩla nene. Ĩĩ. Ndimanya vu ve kyathĩ. Nethwa mũkũlya wĩna mũndũ wa visa. Ehe. Nũngwatya? Ĩĩ. Na pia walika katika YouTube. Ĩĩ. Walika katika Facebook. Ĩĩ. Nũsiasya friends maku ũkethĩa ve mũndũ mũna wĩna birthday ũnĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Ũkalika vu ũkamwantha, ũkamũkũnĩa simũ, ũkakũlya, "Nũenda visa sya birthday?" Ĩĩ. Yu nĩũkũlya ĩ. Ĩĩ. Nyie nĩngwenda kwambĩĩsya wĩa wa photography. Ĩĩ. Naĩlĩte kwĩtha mbee vengi, kana o simũnĩ nĩna mbesa siana ata? Oh, vutu, nĩyo challenge nene. Ĩĩ. Twasye kwambĩa na equipment. Ĩĩ. Ĩsu nĩyo challenge ĩla nene. Aha. Nĩ kwĩthĩwa no ũmanthe mbesa. Lakini twasye approximately wĩna ngili 80. Ngili 80. Twasye around ngili 80, ngili 100, no wĩthwa na kamera o kanini ka kwambĩa. Ĩĩ. Ĩĩ. So, nĩtha ngĩnidi kyaũ na kyaũ kĩ equipment yu nĩ kenda nambĩĩe? Equipment. Ĩĩ. Yu nĩ depend wenda specialize na video ĩ, kana wenda specialize na photography. Machine ya kamera ĩ, waĩlĩtwe range kwa mbesa siana? Kamera. Kama ĩ kamera mbene. Ĩĩ, ya kũkũna visa. Kamera ya kũkũna visa nzeo. Ĩĩ. Wenda kamera ĩla ĩkũnenga visa nzeo quality, nĩ andũ menda quality. Ĩĩ. Ĩĩ, no nasya wĩna ngili 80. Ĩĩ. No ũkwate kamera nzeo. Ya kũkũna visa. Ya kũkũna visa. Ĩĩ. Ĩĩ. Ve syĩndũ syasya nthĩ kameranĩ, ũkamanya ĩno nĩ nzeo kana ti nzeo. Ĩĩ. Kana no ũnene? No, ai, ve syĩndũ syasya, na ve specification ila syendekaa. Ĩĩ. Ũkethĩa kamera nĩkũnenga nyo, ĩĩ, quality ya nyo, ya visa. Ve imwe tũtonya kũelewa, nĩsĩ ingĩ no deep. Ve imwe tũtonya kũsea. Ehe. Yu wĩsisya kamera, nũsyasya ũkethĩa, ĩyo ti kamera ya kũkũna nyo. Wasisya kamera ya simũ. Nũkũna, ĩkũtasya ĩna 5 megapixels. Ĩĩ. Yu kamera ĩ ya kawaida, ĩĩ, ĩthwaa na 24 megapixel and above, ĩĩ, and above. Ĩĩ. Ĩĩ, kũu syĩndũ isu no ũsyasya requirement isu. Ĩĩ. Ĩĩ. Twasye wenda ũthi videography. Kũkũna visa. Ĩĩ. Kũkũna video. Ĩĩ. Wenda kwĩtha wĩna kyaũ? No camcorder. Vo nĩ kamera nzeo ĩtonya kwosa video. Na pia wĩthwe wĩna skills ũkamanya kũ adjust light. Ĩĩ. Weta mũndũ. Ĩĩ. Na pia twasya vethĩawa na machine ya kuedit, ĩĩ, video. Machine ya kuedit visa no edit video? No, no, kyo nĩ the software nĩ different. Lakini no machine no ĩmwe. Machine no ĩmwe. No ũtũmĩe machine ĩmwe ũkaedit visa no edit video? Ĩĩ. Ĩĩ. Kwa tũtavye software. Software yu nĩ program ila sya kuedit, ehe. Ĩĩ, yu tasi wenda kuedit visa. Wenda kuedit visa, ve nini, ve software mbingĩ, ve ila tũmĩtaa Lightroom. Ĩĩ. Ve ila tũmĩtaa Photoshop. Ĩĩ. Ambayo nĩyo ĩseo ĩthaa ĩkasi tũsyĩtaa retouch, ĩĩ, katika photo. Ĩĩ. Ĩĩ. Namo isu Photoshop na Lightroom, wĩ nasyo? Ĩĩ, isu wĩ nasyo no visa wĩthaa. Kwa nũndũ ĩ, wakũna visa yumĩte ikonengete mũndũ ĩ, ve thĩna ĩ? So nĩsĩ oyu twĩka mũndũ kisasa. Ĩĩ. Andũ menda visa syoo. Ũkethwa kũna visa ũkethwa ĩ kweli. Etha mũndũ nĩevyĩte nĩ mauta vanini. Ĩĩ. Ũkethwa nĩwamũsovangya kaũthyũ. Ĩĩ. Ũkethwa ata? Ĩĩ. Etha ena tũ pimples tũnini ũkethwa ata? Ĩĩ. Nĩwamũsovya vanini. Ĩĩ. Kũu syĩndũ isu andũ methaa mayenda mũno. Ing'eta nĩ mwiũ pe ũndũ nĩka. Visa nĩ ngũma nĩ otherwise. Yu kĩndũ kyu tũkwĩta Photoshop. Ĩĩ. Photoshop ĩthwa nĩ magic. Twasya nĩ magic. Ĩĩ. Nĩngwa kĩndũ ĩteka. Ĩĩ. Ĩĩ. Kwa video, naĩle kwĩtha nĩ na software yĩtawa ata? Software nĩ mbingĩ, ĩĩ, lakini nyie mostly ndũmĩaa kĩndũ kĩtawa Premiere Pro. Ĩĩ. Adobe Premiere Pro. Adobe Premiere Pro. Ĩĩ. Mũndũ yu taku we mwene, wekala, wavingũa, wambĩĩsya wĩa ũno waku yu, wekalile ĩvinda yana ata wĩsa ũkwata client wa mbee? Okay, vala nathũkũmaa, ĩĩ, andũ nĩmambĩsĩ. Waĩ mwandĩke? Naĩ mwandĩke. Ĩĩ. Ĩĩ, vala nathũkũmaa naĩ mwandĩke. Wandĩkĩtwe kũ? Wĩa ũsu wa kũna visa. Wa kũna visa? Ĩĩ. Kũu ĩla naumie, kwĩ client ila syĩkĩa ata? Ĩĩ. Syambatĩĩe, syokaa kũthũkũma vaa nũndũ wakwa. Waĩkie ũng'ea? Ndyang'ea. Ĩĩ. Ndyasya nang'ea. Mendie services syakwa. Waĩkie ũthamya? Ĩĩ, mendie services. Ĩĩ. Kũu no mangũnĩaa simũ makasavya, "Ĩ, twenda kĩndũ kĩna." Ĩĩ. Okay. 80,000 sya kwambĩĩa wĩa. Kwani woosie va? 80,000. Tũsyasya, ũkĩtaa kĩko saving mbola mbola. Pia wĩthaa wĩna mabeste, makochangia o kĩndũ kĩnini, o andũ ma mũsyĩ. Ĩĩ. Ũketha no wavikya mbesa ũkeka, ĩĩ, ũkanywa ũu. Ĩĩ. Wĩkaa ata wendee no save ndũkaye mandasi? I think ĩsu nĩ mũndũ kwĩ budget yo mwene. Ĩĩ. Ũtonya wasevie ta ĩvinda yana ata yu kwa mũndũ kwenda kwambĩĩa? Wĩsĩle yu nũtonya kũlika? Nyie, I think saving nĩ kyo. I think nĩ 1 year. 1 year? 1 year. Wakwata? Duration ya 1 year. Ĩĩ. No yu biashara ĩĩ so noga vyũ. Yaku ĩvinda yana ata wĩsethĩa nĩ client, client, client? Bado ĩnamba noga, ndikwasya nĩyambĩĩa noga, bado ĩnamba noga. Ĩĩ, kwani wambĩĩsye how long ago? Nyie, I think nĩna 1 year. Wĩ weka yu ũte mwandĩke? Nte mwandĩke. Ĩĩ. Wewie ata wasya, no nĩendaa kwakwa yu nĩ nyoka? Ĩĩ. Nde mwandĩke yu? Ũte mwandĩke. I think nĩ kwenda kwĩandĩka mwene. Wĩthwe, vaingwa mũndũ ũkumĩsya mĩao. Ũkĩte mĩao pyũ? No ũseo ũkakĩa mĩao sengĩ. Ũkenda kwĩyũmĩsya, no iwe mĩao. Ĩĩ. Ĩĩ. Benefit ya kwĩtha wĩ self written, employed. Ĩĩ. Wĩyandĩkĩte yani? Nĩyandĩkĩte. Ĩĩ. Benefit nĩ kwĩthwa faida w'onthe wauma wakũna. Nĩwe wĩnengaa faida w'onthe, vaingwa mũndũ wĩsa ũnenga faida wa wĩa. Ĩĩ. Kĩndũ kya mbee. Ĩĩ. Then we yandĩkĩte, vaingwa mũndũ ũkwĩsa kwasya ĩĩ, mbesa ii nanengwa nĩ plan nĩnengania. Ĩĩ. Syonthe syĩthaa syĩ syaku. Ĩĩ. Isu I think ũsu faida wa mbee. Ĩĩ. Faida ũngĩ nĩ kwĩthaa no iwe ũkwataa time sya kwĩka maũndũ ala maku. Ĩĩ. Ĩĩ. Ve maũndũ angĩ wĩkaa eka yu kũkũna visa? Kũkũna visa? Ĩĩ. Maũndũ ti maingĩ mũno, ndathũkũmaa maũndũ maingĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Vaa ti vaa, ti vaa, na ti vaa. Okay. Yu client ũkwataa ata? Client. Wosaa va? Client nakũtavya social media. Wamaanisha ata? Social media nĩ mitandao. Ku mitandaoni. Nĩ post yaku mitandaoni, nga post sample pictures. Ĩĩ. Ĩĩ, WhatsApp, status, Facebook. Ĩla tũmĩtaa IG, Instagram. Ĩĩ. Na pia nasya andũ, pia friends, connections sya ma friends. Ĩĩ. Ĩĩ. Katĩ wa social media andũ matakwĩsĩ na referral, kũla kũ refer andũ ala wamathũkũma, nĩ va vala vaumaa clients aingĩ? I think nĩ referral sya andũ. Ũrelate namo ata nĩ kenda moke another time? Andũ mendaa o mũndũ. Njĩsa kwasya nĩ ata, lakini no ĩndĩ weneenie na andũ. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩw'aa maphotographer nĩmakũnaa visa na mailea kwĩsa kũete syendaa va? Isu nĩ andũ tofauti. Ĩĩ. Ndinamba ũkwatwa nĩ thĩna ta ũsu. Ĩĩ. Nĩkwĩthaa na duration ĩla twaelewana na client. Ĩĩ. Ethĩwa nakũtavya nĩkũnenga visa syaku after 2 days. Ĩĩ. Nĩ make sure ngekata, ĩĩ, na deliver. Tũimina ĩ, wĩa ũno wenyu nĩ wa kũtembea kũkomana na andũ aingĩ, na mũno aka nĩmakũnawa visa. Na yu wĩsa kwĩthĩa vu nĩwachanganyikiwa, wĩka ata? I think, by the way, ĩsu no challenge ĩmwe. Nĩkwĩthaa the most of the clients, ĩĩ, nĩ the ladies. Ĩĩ. Na wĩlomana me client, ĩĩ, wĩlo deal namo ata. Ĩĩ. Ũkethwa ndũnalika deep mũno. Etha, kwanza, yu vaa simũnĩ nona andũ, ĩĩ, clients ladies. Ĩĩ. Ingĩ nĩ iveti syene, angĩ ti atwae. Ĩĩ. Lakini nĩkwĩtha no metaa mbesa. Ĩĩ. Ũkethwa nĩ mwa separate nyaũ, ĩĩ, personal issues na nyaũ, na business. Ĩĩ. Ĩkethwa aim, watiwa approach mũndũ. Ĩĩ. It's just business. Lakini o kũu process-inĩ mũndũ no ese kumya mũndũ vu akamũtwaa. Ti lazima ndũivingĩa vyũ. Nũndũ nĩsĩ ndwĩsa ũthi vaa supermarket ũkasya nĩnewe. Sawa, sawa. Okay. Mũndũ enda kũka ũmũkũne visa ekwata ata? Mũndũ enda kũka ũmũkũne visa. Namba sya simũ nĩthaa nasyo. Na pia katika platform syakwa. Tũtavye mĩtũkĩ tũmine. Katika nini, katika platform sya Facebook. Ĩĩ. Ĩtawa Dala Awesome. Ĩĩ. Wĩtawa kyaũ? Dala Awesome. Nasya yĩtawa Awesome Photography. Ĩĩ. Na nĩtawa Abdalla. Ĩĩ. Kũĩ Dala. Ĩĩ. Ĩyoka. Dala Awesome. Awesome. Ĩkwatene? Ĩĩ. Okay. Vaya katika IG nĩ Dala Awesome. Ĩĩ. TikTok Dala Awesome. Ĩĩ. Na namba ya simu no nĩnengane pea. Ĩĩ, alama mĩtũkĩ. 0742, ĩĩ, 500, ĩĩ, 210. Ndumbe kamwe. Ndumbe. Aya. Nailĩte kwosa yata. Ĩĩ. Nailĩte kalata. Ona ve ĩla tũmĩtaa headshot. Okay, ndumbe. Isu nĩ ya nĩti. Ndumbe, ndumbe, ndumbe kamwe. Nathamie. Smile wa nini? Okay, sawa. Aya, mwana mũsyaĩĩsya, nĩ kĩlungu kya Wĩa nĩ Wĩa Mũtongoi TV, na ilĩlwa kamwe ka photography, ĩndĩ wenda nĩwĩsoma mantha nĩ kenda ĩndĩ wĩsethĩa nĩtwaĩlya mawĩa, na ĩndĩ nĩtwamũpromoti. Nĩtawa Steven Mwema, tũkomane kĩlungunĩ kya kelĩ. Nĩsĩ nĩ watinda nesa, vaa nĩ Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩ kĩlungu kya Wĩa nĩ Wĩa, kũsomethya athũkũmi, employee training. Nĩ kyakĩ kĩkawa ata, kyo nĩ kyaũ? Nthĩnĩ wa kĩlungu kya kelĩ kya Wĩa nĩ Wĩa, nĩkyo tũneenea mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Twĩ na mũeni witũ mũtaalamu wa maũndũ ma ũtandĩthya, nĩwe ũkũtũtetheesya kũtanũka maũndũ asu. Nĩtawa Steven Mwema, kalivũ nthĩnĩ wa kĩlungu. Watinda ata? Natinda nesa, bwana Mwema. Ĩĩ. Ĩĩ. Mũtaalamu, kethya mũsyaĩĩsya. Kana kethya mũsyaĩĩsya. Mũsyaĩĩsya nĩnaũkethya, nĩkwatya watinda nesa kũla watinda na wathũkũma nesa. Karibu kĩlungunĩ kĩĩ kya Wĩa nĩ Wĩa, tũtambany'e ĩmwe, tũmanye kyaũ kĩĩ kĩtawa kũtrain athũkũmi nĩ kyaũ. Ĩĩ. Thank you. Employee training nĩ kyaũ, kĩ-encompass-ya kyaũ, kana yĩthaa yĩ ĩũlũ wa kyaũ na kyaũ? Kĩndũ kĩĩ kĩtawa employee training. Employee ti mũthũkũmi. Ĩĩ. Ne kũtrain kana kũvundĩsya mũthũkũmi maũndũ ala waĩlĩte, ũndũ kambuni yaku yendete, na ũndũ yaĩlĩte ũthũkũmawa, nĩ kenda wĩthĩe nĩwakwata results syĩ kavanganga. Mũthũkũmi w'onthe ayuma vala umĩte, aingĩ nĩmaumaa me fresh, mũndũ ataathũkũma vandũ vangĩ, kana maybe vala ũnaumĩte ũnathũkũma, anathũkũma, vanathũkũmawa na mĩtalatala ĩngĩ. Na vaa ũkie, ve mĩtalatala ĩla ĩatĩanĩawa nayo vava. Nũkwenda accountant, so ũwoka e accountant, lakini apart kwĩmbwa e accountant, ve ũndũ ũngĩ wĩkawa vaa katĩ, nĩ kenda wĩthĩe katika goals syakwa nĩsyembwa sya aligned. So kĩndũ kĩĩ kĩtawa employee training nĩ kũmantha talent ila nzeo, kũmantha abilities ila nzeo sya mũthũkũmi, nĩ kenda wĩthĩe nĩwa enhance kĩndũ tũkĩtaa performance. Okay. Ĩĩ. Mũndũ ĩla ũne sukulu ya graduation ũnavundĩiw'e kũtũmĩa computer, na yũka wĩanĩ kwaku, kana ũnavundĩiw'e kũandĩka cheki, ĩĩ, invoice, ĩĩ, kũtala mbesa. Yes. Wĩ mũvundĩsya nĩkĩ? Ndũkũna wĩa ũte waku? Ve kĩndũ kĩtawa education. Nĩkyo ndĩsomaa sukulu. Na ve kĩndũ kĩtawa training. Training yu nĩ wamina ũkwata wĩa. Yu mũndũ eva ayanza kuma playgroup, katika kĩndũ kĩngĩ kĩtwa CBC, nĩkyo kĩtwa playgroup mpaka kũya university. Wĩsoma mavukunĩ na kũngĩ maybe no wendaa practical, ũkethĩa kemba nĩwĩsĩ cheki kĩandĩka woo, ve kĩndũ kĩtawa stale check kyamina myei 6 kĩkawa ata. Kyu kyo kĩtawa kĩsomo kana education. Lakini yu wooka wambĩĩa kwenda ũthũkũma walika katika the real world, ve kĩndũ kĩtawa training. Nĩ kenda ũkethĩa nĩwamanya kambuni ithũkũmaa ũndũ ũmwe, ithũkũmaa kĩvathũkany'o. Kwakwa ve ũndũ ũla cheki kĩandĩkawa. Cheki nĩ sawa, ti o kũsaini peke yake. Kĩandĩkawa kya myei 3, kya myei 2, kyaandĩkawa kya ĩvinda yĩana ũna kana kya yĩana ũna. Wĩsomete basics sya computer. Ũkamanya computer ve software, ve kĩĩ, ũkamanya ve QuickBooks. Kyo nĩ kyaũ ĩndĩ yu vaa katika kambuni yakwa, nĩ kyaũ ũkekĩa katika computer, ũitũmĩa skills isu syaku, nĩ kyaũ ũkekĩa katika computer? Nĩwavundĩw'e ũndũ wa athũkũmi maĩvawa, yu wooka vaa kwakwa ĩndĩ yu athũkũmi maĩvawa na data yĩilye ũna na ũna na ũna. So yu kwĩko kwĩtawa kũtrainiwa. Okay. Nĩ kenda ũkethĩa ĩndĩ nĩwalikana na mĩtalatala ya kambuni ũsu kana ya wĩa ũla ũthũkũma. Okay. Ĩĩ. Ũla ũkua cost ya training nũ? Nũ ũla ũkũvundĩw'a ĩĩ kana nũ ũla ũkũvundĩnĩ? Mũno mũno ũla ũkũkua cost ya training, wĩthĩa nĩ kambuni ĩla ũkua cost ya training. Nũndũ nĩwe ũkwenda performance nzeo ya mũthũkũmi ũya. Waema ũkua cost ya training, mũthũkũmi ũya wooka we ethũkũma o esĩ o basics ila wĩ nasyo. Ve mwana ũmwe wandĩkĩtwe nĩ Mũindi. vaa Ilovi na yu. Ũndũ weesĩ o computer. Aiona computer na yu, computer ti na iwe waiva athũkũmi. Oona vu vaandĩkĩtwe, "Do you want to format?" Asya yes. A format. Akũlw'a vu nũĩsĩ format nĩ to delete all. Asya yes. Na ndeesĩ. Lakini kwa computer formatting nĩ kũvanga syĩndũ ila kwa Microsoft Word. Lakini yu a delete yo nake mwini ndena backup, ndena kĩndũ kĩngĩ. Yu wethĩa yu mũndũ ũkeka ilika wĩanĩ, nĩwambie ũtrainiwa, ewa ĩ formatting ya vaa yĩkawa mũthemba ũũ, no, no, no. Na ũthũkũmaa na computer mũthemba ũũ, ti kĩla wĩsĩ. Ve kĩndũ kĩmwe kĩtawa wamina kũlika wĩanĩ, wambaa kũ unlearn kĩla wĩsĩ, kana ũkamba eka culture ĩla wĩsĩ, nĩ kenda ũkalikana na culture ĩla ya vau ũndũ yĩkawa, nĩ kenda ũkethĩa nĩwa enhance performance yaku nĩya increase nesa. Okay. Ĩĩ. Na yu nĩneeka training, ninyie nandĩkanĩte. Ĩĩ. Nĩ kũ cost mavinda amwe. Ngatũnga mbesa isu ata? Mbesa iu wĩtũngĩla va? Kĩla nzĩa syonthe ũmanthĩte kĩndũ kĩtawa, ũmanthe profit. Okay. Ndwaĩlĩte kũ loss in any way. Na vala mbesa ĩmanthawa na ĩngĩ, Mũkamba nĩw'aa yasya ũu. Na wenda result nzeo sya ũnĩ, ũmũnthĩ no mpaka wĩnikaie expenses fulani. Na expense imwe nĩsyo isu. Ĩla ũtrain mũthũkũmi ũũ, wĩthĩe mũthũkũmi ũũ akwata part ĩla yake, emĩkwata wĩthĩe result nĩ sawa. Yu katika mĩthenya yũkĩte, kambuni yaku ĩkembe yĩtete ũkethĩa kĩndũ kĩmwe, importance ĩmwe ya performance training wĩthĩaa nĩ brand, nĩwaaka brand yaku. Andũ nĩmesĩ Mũtongoi TV, nĩvo ve syĩndũ ila nzeo, nĩvo vembwa kĩvĩndĩ kĩla kĩseo kya Wĩa nĩ Wĩa mĩthenya yũkĩte. So, ũkembwa ũisherekea results nzeo na ndũlwa nĩ losses waendie. Ve kũndũ kũngĩ maendaa makaa na cost, nũndũ nĩwakwata wĩa ta mũthũkũmi, na ndiũtũma ũkatrainiwe, na kwa no ũtũma ũkatrainiwe vandũ fulani, nũtonya kũthi kũinika mbesa mbingĩ. So, no tũketĩkaa na ngarama ĩsu. Ndikwĩva kĩla mwei kemba ngakwĩva 100,000, ngaũtilaa o 5,000, 5,000 vandũ ve ĩvinda yĩana ũna, nakwa ndwĩthĩa nĩwatethekaa, nakwa inatetheka. Ĩĩ. No ũkũne training ũkethĩa maybe ndĩ na profit kana ndĩ na ũtethyo, either ũkama overtrain, kana ũkamatwaa mũingo, ĩĩ, naku ũtesaa mavavai. Ĩĩ. Ve training ũtonya ũkũna ũkethĩa nĩwa overdo, ndĩ na ũtethyo ta mwene biasala? Training nĩ kũtengemea kĩndũ kya mbee, amba ĩka research. Ndũkalike o vandũ ũtesĩ ũũ ũkĩte ũtrain mũndũ aikata. Mũndũ ũũ ndakembwe, ndũkaandĩke mũndũ overqualified. Mũndũ overqualified saa ingĩ nĩwĩthĩaa ndew'aa aiendany'a nesa na kĩla wĩ nakyo vuvu. Mũndũ overqualified nĩ mũndũ ũilyĩ ata? Yu waandĩka mũndũ na bachelors, mũndũ wĩendete training ũkethĩa nĩwathũkũmie nza, eka ata, eka nũndũ wa kyaũ. Ndũkawĩthĩa ũkomwandĩka o ta shopkeeper. Ĩĩ. Yu mũndũ ũsu akasumbũana na customer, na ndwona we ta wĩ na ngũlũ kũthũkũma. So, wĩthĩa mũndũ nũtonya kũtheesya katĩ kya performance yaku. Nũndũ wĩa ũla ũkũthũkũmaa na wĩa ũla ũtrainĩtwe si ũendany'a ĩmwe. Ĩĩ, so nũseo ũkaisya ĩkyo andũ ala vaa ũtrain athũkũmi, wĩmatrain na cost yĩana ata, na wĩa waku ũvikĩte va, na ũi balance katika profit yaku ĩla ũenda ĩsa ũkwata, na katika skills sya mũndũ ũũ, na kĩla ũenda ĩsa ũkwata ũnĩ. So wĩthĩa wamina balance yu nĩsyoka nesa. Training, ve mĩthemba ya training. Okay. So wĩsisya katika mĩthemba ĩno ya training, sisya mũthemba ũla wĩ ũkwĩanĩe. Ve mũthemba wa mbee, wambĩtĩkĩlya kana nĩlika ũvu, okay, kwa mĩtũkĩ. Mũthemba wa mbee wĩtawa on job training. Okay. On job training nĩ kĩndũ kĩtawa orientation. Na ĩĩ kwa mavinda angĩ nĩtawa o copy pasting. So nĩwaandĩka mũthũkũmi wa kembea nĩ wa vaa store, na ve mũndũ wa vu store, na wenda wete mũndũ ũngĩ atrainiwe. So yu ũkoka ũkaisya, "Ĩ, mũndũ wa vaa store ekaa ata?" We ũkasiasya ũkopĩte. Ĩsu no mũthemba wa training. Na ĩsu ndĩ na cost. Nũndũ woka na ethĩa ya, ũ mũndũ ndasya ĩ, kembwa nĩ woya syĩndũ isu syumaw'a ũna, waosa receipt ũka confirm. Mũndũ ambaa ũka, akaiva, akaandĩkĩwa, akatewa, akambete receipt, ngaisya. So nĩwĩsĩ yu kĩu nĩ kĩndũ o laisi. Ve kĩndũ kĩngĩ kĩtawa o coaching. Coaching no wose, coaching yĩkawa nĩ mũndũ wĩ ũlanga ngũ wĩna experience ya wĩa ũsu, mũndũ waandĩkiwe ta myaka 5 mĩthelu, na ũngĩ nũka ũkaandĩkwa. So ndwĩthĩa mũndũ ũkembwa nĩ vaa mashininĩ, enda na mũndũ vaa mashininĩ ũkamũvundĩsya mashini ĩkwataw'a ata, ĩregulateawa ata, mwaki wĩkawa ata. Ĩsu nĩngĩ ĩtawa coaching. Ũkethĩa no vau, lakini wakwata mũndũ na experience ũlanga ngũ, woo wa vu wĩanĩ avundĩsya mũndũ ũngĩ. Okay. Na mavinda angĩ nĩwĩthĩaa mũndũ ũkũvundĩany'a. Sisya mũndũ ũkũkwendea ũseo katika wĩa ũla ũũkũna, nũndũ ve mũndũ ũngĩ ũtonya kũũvundĩsya naĩ. Nĩ kenda ũũ wavundĩw'a oyu anange. Wasye, "Ĩ, mbaa ũla mũndũ wakwa nĩkĩte ata?" Neesĩ. Lakini mũndũ na ngoo nzeo nũkũvundĩsya ũngĩ nesa. Na ĩsu ndĩmbwa na training mbingĩ. Nũndũ kembwa ndũkamawĩa lunch, ndũkeka ata. Lakini ĩla ĩngĩ nũwĩwa mbesa mbingĩ. Na ve ĩngĩ yĩtawa, wĩthĩaa nũmanthaa, ve ĩngĩ ya nza, ũmanthaa trainer kuma nza. Mũndũ wĩna ka experience kaingĩ, kana mũndũ ũnonie kambuni ĩngĩ, kana kĩkundi fulani, kana mũndũ ũsomete ũndũ fulani. Mũndũ ũsu no ũmũete vu in-house, ĩtawa in-house. Andũ asu ũkamaete vu, akatrain andũ maku vu nthĩnĩ. Vau vai na cost mbingĩ. Training yĩkawa mũno mũno ĩla ũkwenda sana sana waandĩka mũndũ new wĩanĩ. Nake, nũndũ nake ũsu nũkwenda ũkwatya mũno mũno. Yu take advantage ta ũandĩkanĩte, take advantage ya ĩla wenda ũtrain mũndũ. Ve vata ũkaa wa train ũkethĩa mũndũ, ũndũ ĩkua ngarama mbingĩ na mũndũ ũsu nũkwenda ĩ training. Sana sana mũndũ amina kũandĩkwa ũmũnthĩ. Nũndũ nĩwe na wendi wa wĩa ũsu, nũkwenda ũtrainiwa mũno. So nake nũkũmanya mĩtũkĩ. Number two, training nĩyĩkawa ĩla kwĩna promotions. Mũndũ wĩ supervisor na esi supervision peke yake. But nũkwenda ũtw'ĩka manager. Na nũndũ nũkwenda ũtw'ĩka manager, ndenda position isu ithi. So, ona we mwene no, ona ũkamwĩa yu tũ nũkũinika expenses sya training nĩ kenda atw'ĩke manager. Wĩthĩa vau mwinasumbũana mũno. But nĩ kenda naku ndũkamũũmĩsye. Yu wĩthĩa nake nũkũkwatya mĩtũkĩ wamũmanthĩa trainer ũngĩ. So, yu vau nĩ wa cut cost mbingĩ. Mantha, mantha mĩthemba ĩla ya training na training ĩla ĩkũfit nĩ yĩva, na wĩ train ĩndĩĩ, nĩ kenda wĩthĩe vau nĩwatetheka. Ĩĩ. Ĩĩ. Eka mũndũ ũla wamina ũlika. Okay. Employee training kana kũsomethya athũkũmi nĩ kĩndũ kya ĩmwe kana nĩ continuous process nthĩnĩ wa workplace kana vandũ vala vaũthũkũmwa? Kũsomethya athũkũmi kĩĩ nĩ kĩndũ kĩ continuous, kĩndũ kya kũendeea, ti kĩndũ wĩkaa ĩmwe na ũieka nakyo. Nũndũ kembe wambĩĩsye kambuni yaku myaka 50 mĩthelu, kĩla kyaĩ kw'o ĩvindanĩ yĩu tikyo kĩ kw'o ĩvinda yĩĩ ya ũmũnthĩ. So nũmatrainĩaa syĩndũ tofauti, syĩndũ tofauti. Number one, kembe nĩ basics, nĩmamanyie basics syĩndũ ii syĩkawa ata. Basics nĩ mũndũ amina ũlika vaa vakwatawa, vaa vakwatawa ata. Ve syĩndũ syĩtawa technical. Yu wĩthĩa machine ĩla tathũkũmaa nayo ĩvindanĩ yĩu, tiyo twĩ nayo ĩvindanĩ yĩĩ. So training nĩ kĩndũ kĩendeeaa kuma ũmũnthĩ ĩngĩ ũnĩ na kĩendee na kĩendee kwĩanana na technology ũndũ yambatĩte. Ũkethĩa nũendee na ũtrain athũkũmi maku mailyĩ ũu. Na kũtrain nĩ kũsharpen skills sya athũkũmi aa. Nũndũ ũkwenda performance yaku yĩilye, nũndũ ũkwenda kambuni yaku yambatangĩte. Wĩthĩaa kembe wakwata training nzeo, ũũ nĩ accountant. Accountant ũũ, kembe wakwata vandũ ve training nzeo, mũtũme vu ĩngĩ, aioke ena kyaũ, aioke ena ũtũĩka ũngĩ, wĩthĩe naku nĩwaendeesya kyaũ katika kambuni yaku. Safety training, ĩsu no ĩngĩ yĩkawa katika kambuni yaku. Tene weethĩaa kembwe nĩ kwakwata mwaki, building ĩsu ndyaĩ lift, ndyaĩ kyaũ. So, mwĩa trainĩtwe about safety. Mweetwe wakwata mwaki kyaũ wesembela vaa, veta assembly point yĩ vaya, ũkembe vu. So, ũu nĩkwookie syĩndũ ingĩ weethĩa ĩndĩ yu no mũtũmĩe nzĩa ĩno ĩngĩ yu. So, ĩkalaa training, nũndũ kwĩmbwa kũkĩte o syĩndũ nzaũ kĩla ĩvinda. Training yĩkalaa yĩ vovo. Okay. All through, mũndũ ndakekale ena o kĩla wesĩ, walikile esĩ peke yake. Ĩĩ. Ĩĩ. Nũkwenda kwĩka training na kana kũsomethya athũkũmi, lakini nũũkĩa ũmũnenga information mbingĩ, ũmũtrain mũno, athi avingũe kyake, kana asembe athi andĩkwe kũndũ kũngĩ ĩtewa mbesa mbingĩ. Wĩka ata? Mũsyaĩĩsya wakwa na mũandĩkani wĩ vaya nza, kũvingũa viasala nĩ kĩndũ kĩtawa kũ take risk. So, kĩu amba andĩka vandũ. Ũmũnthĩ ona kũamũkaa nĩ kũ take risk, kĩla kĩndũ kyonthe nĩ kũ take risk. Na ndwĩkĩa kũ train mũthũkũmi waku nĩ kenda ũendee na kwĩmba vaya. Manya kana wĩna katika competition, na competitor waku vaya nza nũ training athũkũmi make, na maku andũ na train ndwasya akasemba. Kĩtumi kĩmwe kĩnene kya kũ train mũthũkũmi nĩ kĩndũ tũkĩtaa kĩsũngũ retention. Retention nĩ kwĩthĩa mũthũkũmi ũsu nĩwekala e vau. Kũsomethya mũthũkũmi waku ti kũsemba, nĩ kũmwĩkalya vu wĩanĩ kwaku. Akembwa ayona, "Vaa nĩnĩsomeaa vava, vaa vangĩ ndĩsĩ kana ngasomethaw'a, nĩsomethaw'a vava." Nĩ vaa katika wĩanĩ ũũ wakwa. Wamina ũmũtrain, nũndũ nake nĩwembee ena ka experience ke ũlanga ngũ. Naku ndũkakembwa na mwĩva 5,000. Wĩthĩe mũndũ ena experience ĩũlũ, naku ũendee na ũmwĩva 5,000. So, ũkaũisye training yake, na kĩla ũkũperform, na cost ya training wĩthĩe naku nĩwamwambatangya kyaũ, kembwa nĩ mũsaala. Ũka wĩthĩe mũndũ ena efficiency fulani. Efficiency nĩ ũndũ ũnakũna wĩa, ekũna wĩa nesa mũnangango. Kwoou akew'aa mũyo, kembwa nĩ data, kana atalaa manually, lakini nũmweteie kamashini kaũtala nesa. So, wĩthĩe onake weew'a ate ũno anaew'a endee nesa. Na nũndũ vu nũtethekeaa mũno, ndew'a enda ũsemba. So research yamina kwĩkwa ĩnaisye ĩ, athũkũmi mamina ũtrainiwa, aingĩ percentage ĩla nene nĩmatialaa vu wĩanĩ maisembaa. So ekaĩw'a wia. Kota mũtrain akaiva vyũ. Akamanya, etha ũtesa mandasi, ũndũ mandasi maseo vyũ mauawa. Ĩĩ. Akathi vu konanĩ, akeseti. Mwandĩkani na mũsyaĩĩsya wakwa, kadi syonthe ve kadi ĩmwe yĩthĩaa ĩvithĩtwe vau ungu wa mesa vanini kenda wĩse ĩthĩa. Okay. Ĩĩ, ndũkayũkũnĩwa vaya nza. Sawa. Tũkĩtomina. Ĩĩ. Tasye nye nĩ mwandĩke. Na nĩpaetwe mũndũ nĩ train. Ĩĩ. Nĩnaĩlĩte kũĩvwa. Kenda ũmũtrain. Ĩĩ, nũndũ kĩu kĩaĩ kwa contract kana, ĩĩ, nye naĩkaa ũthũkũma, lakini nĩpaetwe, ĩĩ, mũndũ nĩ mũtrain. Ĩĩ. Ĩĩ. Yu ve kĩndũ kĩmwe mũndũ mwandĩke ũlawa nĩkyo katika, na ndienda kũingĩanĩsya mwandĩko na mwandĩkani. Vaa katika contract letter, vaa ethĩwa ve kaĩndũ ke mbwĩa kaandĩkĩtwe and any other. Na wĩa ũngĩ w'onthe ũla ũkembwa wĩandĩka vau. Thũkũma wĩ na ngoo nzeo. Kembwa we wa mũndũ mũvundĩsye. Vau onaku wavundĩiw'e. Okay. Onaku wavundĩiw'e wamanya vau wavika vau ũvikĩte, wavundĩiw'e no mũndũ. Vaetwe mũndũ ũngĩ, probably ũtonya mbwa wenda maternity leave, okay, kana o paternity leave, kana o maybe wĩmbwa ũkwatie wĩa vandũ vangĩ. Na wendaa kuma na nzĩa nzeo. Na we wete we mũthũkũmi ũyũ nĩwotia vau, so mũtrain in this way. Kana maybe wĩkwete retire. So we resign, we wambe kũ train mũndũ ũngĩ nĩ kĩseo? Ĩĩ, nĩ wĩa wa ũvundĩthya mũndũ nĩ kenda wĩthĩe nake no wamanya ũndũ vavekawa. Okay. Ĩĩ. Kya mũthya, ĩĩ, no ve ũndũ ũtonya ũthima matunda ma training? Ĩĩ, matunda ma training mathimawa na performance. Okay. Ĩĩ, mwaka mũthelu ndatrainĩte athũkũmi, production yakwa ĩnaĩ 20%, na yu ĩla nĩthimie nĩ training ya athũkũmi, nĩona production yakwa yambatangie yavika 30%. So, ũu nĩw'o ũtonya ũthima athũkũmi maku. Tene athũkũmaa tene, ndatrainĩte athũkũmi, tene athũkũmaa masaa 12, wĩa wĩana ũna, lakini yu twĩthũkũmaa masaa manini na wĩa mwingangĩ. Okay. So wĩthĩa at least yu performance ĩthimawa mũthemba ũsu. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ mũvea mũno nũndũ wa kũneena naitũ. Nĩ karibu sana. Ĩĩ, mũsyaĩĩsya nĩmanya nĩngwatie wasoma o kĩndũ, na ĩngĩ tũkomane ĩla ĩngĩ. Thank you so much. Thank you. Nĩtawa Stephen Mwema, nĩtwamina kĩlungu kya kelĩ kya Wĩa nĩ Wĩa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkomane ĩla ĩngĩ kwendanĩ kwa mwĩĩ.